Ghaq baq mir-a lor, ghaq baq mae. Noeqshaq mir-a lor, noeqshaq mae. Nawr noeq maqdov-aer, noeqshaq khanqlanr-awr noeqtmq-eu jeq maqjav ngae, tiqjeq maqngeur. Nawq-eu daefzir lafkhoer ghaq bif-eu nawq-eu zaq, nawq-eu miqzaq maqngeur nar nawq-eu khaqdzerzaq dzawr mae. Aqyawfmaf-anr haw-awr nae ghaq zur-awq. Nawq-euq noeqtmq taq-eu jeq-anr taq pyaeq dzae. Shaq-eu zanq-eu jeq aqgeu jeq keuvle-awr, aqgeu jeq jav khawfni, nawq-euq noeqtmq taq-eu jeq-anr maqpyaeq dzae-euq nar, nawr tiqnan lekeuv nya taef-a. Tiqjeq maqngeur, shaq-eu yanq-eu jeq nawq-anr tsiqtuv lar-awr nae, nawr coqdzae-ir khawfni, oqtur lar-awq. Nawq-euq gharduq arzaq jav siq, okaf jav siq, arkawq-aq jav siq, nawr yamr-eu jeq. Nawr mirtsaq-euq khoertav yawdaef daef-awr dzawr-eu har khoerkeuv ni-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq maqjir-aq siq, laqkhaq caer-eu jeq maqjir-aq siq, nawr ghaq zur nya siq, nuisar of nya siq, nawq-eu aqma, nawq-eu aqda, nawq-eu zaq, nawq-eu cawqdeuq, nawq-eu miqzaq, nawq-eu khaqdzerzaq, nawq naeq-aer aqmyanluf, nawq naeq-aer maqghawq-ir ni jawrluf mae. Nawq-anr ovshaw nya mae. Nawr aqgeu jeq-anr zatanq puq-awr nae, aqgeu tiv-anr jawrluf-awr, aqgeu tiv-anr canluf-eu khawf-aq ngir, tiqjeq maqngeur, shaq-eu zanq-eu jeq armyavni puqle-awr, aqgeu jeq par yamawr law hawr-eu khawfni, nawq-eu daefzir-anr ghaq bif mawf mir-a. Nawr yawqhar yawqha ngar-aq noeqtmq dmq jav-eu siq. Ngaq-euq noeqtmq taq-eu jeq, ngaq nae arpyar daqtaq-eu jeq-anr ngar maqbyaerdzae. Ghaq zur-awr nae candav lef ma.